Менің есімім Отарова Айжан Болатовна. Салон кәсібінде менің айналысып жүргеніме биыл Алла бұйырса 10 жыл болады. Тігін цехімді осы биылғы жылы январь айынан, қаңтар айынан бастадым тігіп. Салон кәсібін мен өзім шынымды айтсам, өзім осыған жақын болдым да, сұлулық жағын жақсы көргеннен кейін, қыздар сұлу болсын дегеннен кейін, соны сол жолда өзімді жібердім. Екіншіден мен өзіме жұмыс істеу арман болған. Мен осы күнге дейін өзім басқа салаларда көрдім өзімді, бірақ өзім жаныма, өзімнің ыңғайыма, өзімнің хоббиім сияқты осы жұмысты мен таңдадым, салон жолын таңдадым. Ал қазіргі мен осы Алла биылғы бастаған жұмысым, тігін жұмысымды, өзім армандайтынмын, өз өзіме тағы да бір кәсіпкермін деп қай кезде айтуға болады өзіңді, өз басың, бір басыңда 10 кәсібің болғанда айтуға болады. Сол үшін мен өзім әрдайым армандайтын, тағы да бір кәсіп ашсам екен деп, бұл екінші кәсібімді биыл арманымды іске асырдым деген ойдамын. Дәл қазір өзім салонымда менімен бірге 5 қыз жұмыс істейді. Тағы да болашақта бұйырса көбейткім келеді бір 10-15 мастерға. Цехімде әкем Ройшик, 2 тігіншім бар, 3-4 қыз ою тігеді. Сол үшін ол жақта 4-5 тігіншілерім бар. Енді шынымды айтсам, мен КМФ-та жүргеніме есімде де жоқ, біраз жыл болды. Өтірік айтпасам, жоқ дегенде 5 жыл, жоқ дегенде железно болды ғой, 7-8 жыл болды. Әйтеуір білем, 100 мың теңгеден бастадық па, 50 мың теңгеден бастадық па, аздағанын сол әр алған сайын тез жауып, тез алып, тез жауып, тез алып, өз-өзім статусын көтердім деп ойлаймын. Енді Алла бұйырса бүгінгі күнге сол 2 миллион алып отырмын ғой. Шын айтсам, ризам КМФ компаниясына. Келіп заявлениесін жазам, ертеңгісін келіп қол қоям. Әйтеуір 2-3 күннің ішінде тез шығарып береді маған. Мобильный приложениенің ыңғайлы жері, жаңа жұмыстан кеш шығып, кредитімді тез погасить ете салам. Банкке қалдым, кеш қалдым, асығып тұрмын дегенде, даже заявление беретін болсаң да, через приложение подать заявку дейсің. Өзі одобрение келгеннен кейін сразу счетіңе ақша түсе салады. Сол ыңғайлы да, ешқайда барып, очередьте тұрып, келу керек, кету керек, жұмыстан сұрану керек деген әңгіме жоқ. Бұл жағынан өте ыңғайлы шыны керек. Маған осы КМФ-тан ыңғайлы болып тұрған жері, например, жеке менеджері всегда на связи. Мен маған қаламды звондай салам, сұрақтарым болса, проблемаларым болса, постоянно маған прямой жауап береді. Сол жағы өте ыңғайлы. Колл-центрді іздеп, біреуге звондай алмай, сөйтіп қиналып отырмайсың. Екінші жағынан, если срочно бір үлкен қаражат керек болса, аз қалған кредитімді жабам да, соның үстіне қосып тағы да ала саламын. Үшіншіден, жаңағындай әйел адамдарға поддержка, қолдау, мотивациясы жақсы да. Андай конкурстар болады, ойындар ойнатады, сол жақтар өте ыңғайлы. Өзім шыны керек бір ұялы телефон ұтып алғанмын осындай конкурс арқылы. Рахмет, КМФ, сіз бізді осы уақытқа дейін қолдап келе жатқаныңызға. Сіз бізді қолдайсыз, біз сізді таңдаймыз.